teatav selline topeltsündmus, kus me kõigepealt tähistame kirjanik Viivi Luige sünnipäeva ja meil on põhjust tähistada ka Maarja Vaino raamatu Viivi Luik, elujõu poeetika ilmumist. Nii et Maarja, sulle ka palju õnne! Kava näeb nüüd niimoodi ette, et me esitleme seda raamatut ja võtame siin kohad sisse ja umbes pool tunnikest vestleme. Ja me teeksime võib-olla siis niimoodi, et põhiline vestluspartner on Maarja, aga et autor on, Viivi on siis ka siin, praegu siis nagu mitte autorina, aga kirjanikuna küll. Aga ta on illustratsioon ainult. Sa oled nagu illustratsioon, kõik võivad siin vahepeal vaadata. Aga kuidas meil ikkagi praegu on, et kas me niimoodi sissejuhatavas ringis siiski anname illustratsioonile ka mingisuguse sõnaõiguse siin? Et kuidas me teeme, et Viivi, kas sa alustad kohe ise või Maarja, sa veel annad Viivile mingisuguse kammertooni ette, et kuidas? Ma hea meelega alustan. Siis oleme kohe. Siis on Maarja. Siis on asi Ants. Vaatame su ratud. Ole hea. Pärast siis Maarja saab, kas see kostab? Kostab. Maarja saab ühte järgi siis rääkida, aga siis lõpupoole ma veel teeksin ühe repliigi. Oleneb sellest, et kas sa jõuad selle teemani, kuhu see repliik kuulub. Nii et see raamat on mulle väga suur üllatus. Vabandust, ülevalt rahvas sealt Parnassilt ütleb, et ei kosta. Ja pange kõvemaks. No aga paneme siis. Kõvemaks ei saa. See on maksimumi pealt tuleb. Siin raamatupoest öeldakse, et see maksimaalne, mis pakkuda on. Et see, kas nüüd kostab? Ei kosta. Pane hästi lähedale mitte. Kostab. Nii lähedale kui saab. Jah. Palju parem. Et see raamat on minule väga suur üllatus igas mõttes. See on selles mõttes väga suur üllatus, et ma olen eluaeg lugenud kirjutisi, mis minu kohta on kirjutatud, olen lugenud retsensioone ja nii edasi. Aga et see Maarja raamat on täiesti teistsugune. Ta kirjutab muidugi mitte minust, vaid minu raamatutes. Ja ta teeb seal niisugust jäljeküti või detektiivi tööd, mida ma Maarja puhul alati imetlen. Et ta leiab üles asjad, mis mul on väga salaja mõeldud. Isegi pole õieti välja kirjutatud, aga nad on mõeldud asjad, mida ta minu raamatutest on üles leidnud. Ja see on tegelikult Maarjal haruldane omadus, suur anne, niimoodi raamatuid vaadelda, seda sama on ta teinud ka oma eelmiste raamatutega, mida ma olen imetlenud. Need, ma ei hakka nendest siin rääkima, sa räägid nendest võib-olla ise, aga see on, ja muidugi tänasel päeval on see mulle ootamatu ja haruldane kingitus ja ma olen saatusele selle eest väga tänulik. Ja imetlen Maarjat, et ta selle töö tegi ära kõigi oma väga suurte muude tööde kõrval ja tegi seda nii hästi. Et selle aja sisse, kui Maarja seda raamatut kirjutas, langes Undi muuseumi remont ja kõiksugused muud asjad veel, mida ta ise väga hästi teab, mis välja ei paistagi. Aitäh! Aitäh! Nii, aga me alustame siis vestlust siin raamatu teemal ja võib-olla Maarja kõigepealt sellest, et autor tõesti istub siin praegu sinu kõrval ja sul on tegelikult nende poeetikate kirjutamisel juba oma selline väikene rida ees. Tammsaare poeetika ja samuti Mati Undi poeetika. Sul on, ma ütleks, lausa selline teatav formaat nagu välja kujunenud, et sa võiksid selles jätkata. Oleks ilus rida ka raamaturiiulil vaadata, aga siin on siiski üks erinevus, et siin on autor nüüd elavalt sinu kõrval, need autorid seal on nagu mugavasti juba, nagu kuidas öelda, oma aktiivse loomingu lõpetanud ja võib-olla teadlasel, kirjandusteadlasel on teatav vabadus neile läheneda, aga kuidas nüüd see olukord siin teil korraldatud oli,
kui vaba sa olid siin Viivi asju lugema, palju sa pidid temaga siis veel nõu pidama, asja arutama ja nii edasi? Ja ma pean ütlema, et see oli vägagi ootamatu mulle, et tõepoolest Tammsaare ja Mati Unt on olnud autorid, kellega no ma ei ole pidanud muretsema, et kui ma nagu väga eksin nende vastu, et siis nad mulle väga etteheitvatele otsa vaatavad, kuigi on tõsi see, et Tammsaare puhul ma olen teatud süümepiinu tundnud küll päris palju oma elus, sest et Tammsaare oli ju inimene, kes oma isikut soovis vägagi varjus hoida. Ja kui ma olen ikkagi nüüd üle 20 aasta teinud ekskursioone seal muuseumis ja Tammsaarest väga palju rääkinud ja tänapäeva kultuuriväljale omaselt ikka aeg-ajalt üritanud temast rääkida, aga nii, et see oleks natukene ootamatu ja avalikkust köitev. Ehk siis viisil, mis kindlasti Tammsaarel endal ei oleks meeldinud. Nii et ma olen küll tundnud süümepiinu ja mõelnud, et äkki ta ikka ühel päeval kuidagi nagu annab mulle vastu pead ka. Aga ta siiamaani pole andnud ja on olnud alati pigem hästi abivalmis, et kui meil on olnud mingisugusedki sündmused toimumas ja ma olen olnud isegi nagu natukene hädas, siis ma olen tundnud, et mingid asjad hakkavad sujuma ja mulle tundub, et ta on üle alla pannud ja sama on olnud ka muide Mati Undiga. Temale omaselt küll on see alati käinud ka mingi väikse draamaga koos. Aga vaat Viiviga oli nüüd tõesti niimoodi, et no see austus oli ikka meeletu, et ma isegi ei saa öelda seda mineviku vormis, et selles mõttes see austus on meeletu. Aga nüüd me oleme juba nii palju aastaid suhelnud, et ma tunnen suheldes ennast juba vabamalt. Aga esimestel kohtumistel, ma kirjutan seda selle raamatu eessõnas ka, et kui sa näed oma postkastis kirja, mille on saatnud Viivi Luik, siis see kuidagi, see ikkagi nagu paneb natuke käed värisema. Ja kui see Viivi Luik siis kutsub sind kuidagi isiklikult väga erilisele sündmusele, siis ma ei osanud ikkagi olla ja et ma ei teadnud, ma tundsin ennast natukene nagu selline väike laps, et ma ei tea, kas ma oskan õigesti käituda. Et ma mäletan, et ma pärast läksin koju ja ütlesin oma kallile kaasale, et ma olen hästi kasvatamatu inimene, et ma vist üldse ei osanud piisavalt aupaklik olla, et ma nagu äkki lihtsalt käitusin nagu halvasti kasvatatud laps. Aga ajapikku on see natukene nagu üle läinud, et ongi selgunud see, mida me ise ju räägime seal muuseumis kogu aeg oma klassikute kohta, et nad olid ju inimesed, et nad ei ole need postamendid ja nad ei ole need fotod ja nad ei ole, et nad on lihast elust inimesed. Ja ma tegelikult Viiviga pidin ise selle protsessi nagu reaalelus läbi käima. Et ta on ka tegelikult lihast elust inimene, kellega võib täiesti normaalselt suhelda. Aga mis puudutab loomingu analüüsi, siis siin on küll Viivi jätnud mulle täiesti vabad käed. Et ei ole olnud ühtegi asja, mille puhul ta oleks kuidagi mõista andnud, et täna nüüd seda küll uuri või et seda uuri nii või naapidi. Et ikkagi see on käinud nii, et ma olen lugenud, ma olen mingisugused motiivid või teemad leidnud, mis minu meelest on olulised. Ja isegi kui ma olen Viivile öelnud, et kuule, minu meelest see on huvitav sinu loomingus, siis ta on diskreetselt noogutanud, aga ta ei ole kunagi öelnud, et ei ole või et on jah. et selles mõttes ei ole mind mõjutatud. Ega sa vist ei taha täpsustada, et kus oli see punkt siis, kus sa avastasid, et ta on ka inimene, et oli seal mingi väga konkreetne krõks või seal on selline pikem sündmuste jada, sest tõepoolest ma pean ütlema, et Viiviga on natuke niimoodi, et mõnikord mõni tema luulerida on kuhugi tõstetud välja või sa kohtad teda kui autorit siin ja seal ja ma tõesti olen mõnikord hämmingus, et sellised read, mis jätkuvalt niivõrd kuidagi tabavad ja samal ajal ikkagi ta võib saata kirja sulle postkasti ka, et siin mingi sihuke nagu moment mõnikord tekib, et kas sul oli seal mingi konkreetne hetk ka siis, kui sa kuidagi, saab rääkida küll või? Ei, see on ikka tulnud niimoodi ajapikku, et eks ilmselt ma kujutan, et see on mõlema poolne, et me oleme lihtsalt õppinud
nüüd juba õige pikkade aastate vältel teineteist tundma. Et alguses kindlasti on seal olnud sellist rohkem nagu kompamist, aga nüüd ma arvan, et on kõigi austuse juures võimalik juba rääkida üsna vabalt. see jutt tundub mulle üsna kohutav. aga võib-olla tuleb see sellest kõik, et ma olen ühe oma raamatu pealkirjaks pannud, et ma olen raamat. et võib-olla siis ongi niimoodi, et kõigepealt on raamat ja siis olen sealt raamatu varjust nagu viirastub inimene. kas see on, äkki see on täpselt sellest pealkirjast? see võib nii olla küll kuidagi nii, täitsa võimalik. aga ma mäletan, kuidas me Maarjaga kohtusime Tammsaare muuseumis ja minu meelest see oli hästi tore, südamlik kohtumine, aga noh, hiljem oleme me juba nalja visanud ja oleme koos naernud ja see on hoopis midagi muud, kui sa inimesega koos naerad, võib-olla me pärast naerust räägimegi, et siis sa saad selle inimesega lähedasemaks kui muidu. Nüüd veel üks moment, mis puudutab sellist kirjandusanalüüsimist, siis kirjanikud ikkagi deklareerivad sageli seda, et vaat neid see ei huvita. Neid ei huvita, mida räägitakse. Et neile nagu huvitavad teised asjad ja ma arvan, et Viivi siin ka nõustub, et teatud mõttes see on ikkagi üks teine register. Aga võib-olla natuke huvitab ka. Jah, natuke huvitab ka. Et kuidas sellega on, et miks ikkagi veel kirjandusest omakorda veel midagi kirjutada? Kirjutatud on juba küll ja miks sellest lugemise või mõtluse mõnust ei piisa, miks toota teksti veel juurde? Ja see on tõsi, et peaaegu kõik kirjanikud tavaliselt ütlevad, et ei, ma kriitikat ei loe ja on ka vahe selles, et mis on nagu kriitika ja mis on võib-olla nagu selline kirjandusteadus ja kirjandusanalüüs. Kriitika ongi sageli selline jooksev, ta on kiirustav, ta võib-olla peab ütlema väga lühikeses formaadis midagi ja on tõsi, et on palju autoreid, keda ma tean, kes hoiavad peast kinni, et niigi ilmub seda kirjanduskriitikat Eestis väga vähe. Ja kui see siis ilmub ja täitsa mööda, et siis on autor ikkagi väga masenduses, et kuidas siis on võimalik, et ma kirjutasin hoopis teisest asjast, et miks niimoodi sellest raamatust nüüd siis kirjutatakse. Aga kirjandusteadus on selles mõttes aeglasem žanr, et see annab ikkagi aja sellesse teksti süveneda ja ma isegi ütleksin, et ka kirjanduskriitikat ei peaks kirjutama niimoodi, et sa võtad ainult ühe raamatu, et sellepärast mina tavaliselt katsuma seda mitte kirjutada, sest et see tähendab seda, et sa pead ikkagi võtma kirjaniku loomingu tervikuna, sest sa pead aru saama, kuhu see raamat paigutub. Et kui tal on olnud ükskõik kas mõni luulekogu, novellikogu, romaan, et mis siis on muutunud või mis siis on süvenenud konkreetse teosega. Ükski teos ei ole ju tegelikult ei lipu õhus, vaid ta on osa selle kirjaniku tervikloomingust. Ja see on ka võib-olla üks põhjus, miks seda tulebki analüüsida, et esiteks suurem osa inimesi ei loe süsteemselt ühe kirjaniku loomingut läbi. Loetakse teose kaupa, vahel isegi nagu teksti kaupa, kui on novellid või luuletused. Ja teine on see, et mulle isegi tundub, et kirjanik ja kirjanduse uurija on täiesti erinevad tüüpi inimesed. Et mulle nagu, mitte alati, kindlasti on ka kattuvusi, et kirjanduse uurijast võib saada või ta on ise nagu ka väga selline hea jutukirjanik. Aga mulle tundub, et kirjanik on ikkagi märksa intuitiivsem loomus, mis sageli sõnastab seda, mida ta näeb ja tunneb ka nii, et ta lõpuni ise ei kontrolli seda teksti. Ta kontrollib seda kindlasti suures osas ja ka komponeerib seda, aga hea kirjaniku tekstis on kindlasti alati ka see kihistus, mille sinna kirjutab tema alateadvus ja mis talle võib ka endale tulla üllatusena lõpuks, et ta seda on kirjutanud. Ja vaat mulle tundub, et selleks, et sellist vahedat teksti luua, mida hea kirjanik loob, mis ei ole punnitatud, konstrueeritud, see on looming, mille lugeja saab nagu vastu võtta, mida ta ei pea vägisi kuidagi ka
endale peale suruma nii-öelda, vaid ta loeb ja see looming nagu tuleb temasse. Et selleks peab olema jah, nagu mingi teine tüüp kui see, kes võtab nüüd, hakkab seda lugema ja loeb seda natukene nagu Viivi ütles, et loeb seda ikkagi selline nagu tõesti nagu natukene jäljekütt või detektiiv, kes lahendab kuritegu. Et vähemalt mina loen raamatut niimoodi, mind huvitab kirjanduse puhul see, et kuhu see kirjanik oma kuriteo jälgi on jätnud, et mis on selle tema nagu loomingu eripärad, miks ta on just selline ja mille poolest ta siis erineb teistelt, et mis on just see tema eriline maailmatunnetus ja mulle näiteks tundub, et kui mina üritaks hakata näiteks praegu romaani kirjutama, siis mul ei tuleks üldse välja, sest ma hakkaks kohe üle mõtlema ja ma toodaks kohe sedasama konstrueeritud teksti, mida ma ise ei tahaks kirjaniku poolt kirjutatuna lugeda. Aga kui sa kirjutad mingisugustki uurimust, siis see tekstitüüp on täiesti teistsugune ja sa saad sinna panna nagu selliseid mõtisklusi, mis ei pea olema ilukirjanduslikku laadi. Ja see kirjandusuurija tüüp omakorda, ma arvan, on sellepärast vajalik, et suurem osa inimesi loeb raamatut pigem emotsionaalselt ja ta ei jälita neid kohti siis seal seda kirjaniku maailma tunnetust ja samamoodi võtab selle võib-olla pigem kuidagi intuitiivselt vastu, aga ta ei analüüsi seda. Ja mulle tundub, et aina rohkem ka praegusel ajal, kui räägitakse kirjandusest, siis see kirjandusest rääkimine on aina rohkem ümberjutustus. Et see kunst metatekstina rääkida raamatust hakkab isegi nagu ära kaduma, sest et inimesed ei saagi mõnes mõttes aru, mis see kirjandus on. Kirjandusele kleebitakse sisse või külge igasuguseid selliseid asju, et jah, et kas ta nagu on ühiskonnakriitiline ja kas ta on, ma ei tea, tegeleb mingi ökoteemaga või kas ta tegeleb feminismi teemaga. Aga need on kõik nagu külge kleebitud sildid, et mind huvitab nagu see, et mis on see kirjanik ise. Et mis temast välja tuleb, mitte mis ma talt väljapoolt talle külge panen. Ja mulle tundub, et just sellist tüüpi mõtestamist on vaja, et sellest kirjanikust oleks võimalik rääkida. Et temast saaks rääkida koolis, et teda saaks uurida ülikoolis, et ta oleks meie kultuuriruumis olemas kui nähtus. Jaa, kuidas Viiviga on, et nagu sa ütlesid, et meil on seda kirjanduse retseptsiooni tegelikult kohati nagu üllatavalt vähe, mis puudutab sellist teaduslikku või natuke sügavamat mõtestamist, kuigi kirjandust ja raamatuid ilmub ju palju. Ja see on omamoodi selline nagu kummaline paradoks, et nagu ei jagu neid mõtestajaid ja võiks ju mõelda, et klassikaliste autorite juures käib selline tohutu möll, et kõik on kallal, kõik püüavad sealt mingi oma sellise interpretatsiooni kätte saada ja siis, kui sa tahad nagu siseneda sinna retseptsiooni, et see põhitöö on juba tehtud ja sa kuidagi täpsustad seal võib-olla Viivi Luigel seal Rahu kevades seal kuskil viimases osas mingi nüanss, mida sa saad seal siis doktoritööks teha. Aga hakkad vaatama, näed, käsitlusi pole ja tegelikult Tammsaarest ja Krossistki on ju välja toodud, et ainult soomlane on monograafia teinud, et eestlased nagu polegi teinud. Ja see on ju ka huvitav, et miks seda tormi ei joosta, et saaks nagu pioneerina ju sisse sõita selle esmase sellise käsitluse ja tõlgenduse ja kehtestada ennast nii-öelda sellel väljal. Aga natuke loid on see asi olnud. Nüüd, kuidas ikkagi Viiviga on? Päris nii ei saa ka öelda, et ei oleks midagi kirjutatud, tegelikult ju on küll. Ja olulisi asju on kirjutatud, et milline see Viivi Luige retseptsioonimaailm on, kuhu sa pidid nagu sisenema või sa said sõita nagu tõesti suuskadega värskeid jälgi sisse, et vaatad, et selline materjal ja keegi ei ole midagi öelnud? Ei, see retseptsioon on ikka täiesti olemas, et on täiesti olemas ju eraldi raamat isegi, mis tegevusel ühe konverentsi väljaanne ja kus on võetud teisi tekste veel juurde. On järelsõnu, on artikleid, et ma arvan küll, et Viivi retseptsioon on õnneks täiesti elus ja täiesti olemas. Küll aga tegi mulle muidugi rõõmu, et ei ole kirjutatud nendest asjadest, mis mind huvitasid. Kuigi nendest on kirjutatud ka ühesõnaga toetavaid tekste on, sest et iga kirjandusuurija vajab tegelikult natuke teisi uurijaid, kellele viidata ja keda nagu
kampa võtta või kellega nagu koos rääkida, et kui sa nagu võib-olla tõesti on ka autorid, kellest pole mitte midagi kirjutatud ja siis sa tõesti lähed nende suustadega seal. Aga üldiselt on ikkagi nii, et kui sa mingi asja peale mõtled, siis on kõige toredam see, kui sa leiad umbes ühest artiklist sarnase mõtte. Sest siis sa nagu leiad endale tuge, et jaa, ma olen õigel teel, aga see ei ole nagu muutunud triviaalsuseks, et kõik on seda juba kirjutanud. Et see on nagu niisugune, jah, et see on tore, kui on natuke kirjutatud, aga mitte liiga palju. Ja ma arvan, et näiteks Eve Pormeister istub siin, et üks peatükk sellest raamatust käsitleb puid ja metsa, mida Eve on tegelikult ka väga põhjalikult käsitlenud. Et kindlasti on siin olemas teemad, mida on enne käsitletud ja mida ma olen pigem täiendanud või vaadanud lihtsalt natukene teise nurgalt, aga samas ma arvan, et siiski vist suurem osa teemasid ei ole sellisel kujul käsitlemist leidnud. Minu meelest küll mitte. Jah, need teemad, mida sina oma raamatus avad või käsitled, need on tegelikult just nimelt sinu selle jäieküti töö tulemus suurel määral. Ja sina oled avastanud mitte ainult nüüd selles raamatus, vaid ma mäletan, et sa kirjutasid saatesõna mu raamatule Salamaja piir, mis on ammu kirjutatud, mu noorepõlve raamat. Ja sa leidsid seal jäljekütina midagi täiesti hämmastavat, mida ma tegelikult olin peitnud selle teksti sisse vene ajal niimoodi, et seda polnud kerge leida. See oli vabamüürlikud sümbolid, mitmesugused ja ma olin täiesti, mul jäi suu lahti, kui ma nägin, et sina olid need üles leidnud sellest tekstist. Tahad sa veel neid vabamüürlikke olgu? Siis me nüüd keerutame siin nagu ümber pudru, et võtma motiivid, midagi sealt leiti. Vaatame siis korra võib-olla lähemalt mõnda motiivi ka. Sa oled selle nimetanud elujõu poeetikaks ja võib-olla sa natuke avad siis seda baas- või peakujundit ja millised on olnud nagu sinu jaoks need leiud, mille üle sa rõõmustasid, keegi teine pole veel neid näinud. Aga sina nägid. Ja pealkiri on tegelikult väga pikka aega olnud peavalu, sellepärast et varasemad raamatud on Tammsaare irratsionaalsuse poeetika ja Mati Undi hämaruse poeetika. Ja mulle tundus, et oleks tore leida Viivile ka mingi müstiline selline nagu, mis nagu läheks nende kahe eelnevaga riimuks. Ja siis ma sain aru, et et seal ei ole ühtegi sellist, mis oleks õige. Ja mõtlesin, et las see olla, ma ei mõtle seda pealkirja vägisi, et las ta tuleb ühel hetkel ise. Ja siis ma ühel hetkel sain aru, et tegelikult see elujõud on kogu aeg asi, mis kordub artiklist artiklisse, mis tegelikult on kogu aeg seal olemas olnud, et ma ei ole seda lihtsalt ise märganud. Ja et see on võib-olla kõige rohkem Viivi loomingut ja tegelikult ma arvan ka teda ennast iseloomustan märksõna. See on nagu selline läbitulek. Et tegelikult kogu see 7. rahupeavad, see väike laps, mis on võib-olla kõige tuntum tegelane siin, kellest kohe rääkida, et ta on ju elujõu kehastus. Et üks põhjus muide, miks mulle tundus, et oleks tore seda esitlust ka siin Arteris teha, on just seesama, et Arter on ju tuiksoon, tähtis veresoon, et see veri tegelikult, see veri, liha, ka see kasvavad luukered, mis raginalt tulevad, et see on tegelikult, see on Viivile väga omane ja no tõesti need samad kondid, kasvavad luukered, kondid, veri, liha, et see oli üks teema, mis pakkus ennast välja ja mida oli erakordselt huvitav uurida ja mida ei olnud niisugusel kujul uuritud. Üks teema, mis mulle silma torkas ja ma imelik on enda nagu artiklitega öelda, aga ma arvan, et see on üks minu enda lemmikuid, sest mul oli seda lihtsalt endal niivõrd põnev kirjutada, sest lihtsalt see materjal oli niivõrd põnev, on vana.
Viivi Luige loomingus, et kuidas vana tema loomingusele välja tuleb ja milliste elementidega. Ütleme siis tõesti näiteks, et vana pimedus loodusnähtusena või vana ema, eks ole, ja vana kurat ja nii edasi, et vana jumal. Et see vana on üks, mida ei ole keegi kindlasti niisugusel kujul Viivi loomingus vaadanud ja ma olen tegelikult rõõmus, et selle raamatu lõpetab selline rõõmsameelse tooniga uurimus, mis räägib naerust Viivi Luige loomingus, sest see on selle elujõuga ka vägagi haakuv. Ja sellest naerust, ma loodan selle naeruga lõpetada, aga mis puudutab seda elujõu motiivistikku, siis see on tõesti huvitav. Me ju kõik januneme selle elujõu järele, et kus Viivi Luik selle elujõu siis ikkagi saab ja mis selles vanas maailmas on sellist, et sealt nagu paistab midagi voolavat, et motiivid nagu veavad meid mingisse sellisesse mütoloogilisse kihistusse, kus nagu mingi pada kogu aeg muliseb seal ja mingi tauru tõuseb ja selle võrra siis paneb ka midagi nagu liikuma, et kus see asi sealt tuikab või kuhu need arterid lähevad seal iidses mingisuguses dimensioonis, sest ja ma ei tea, kui levinud või kui tüüpiline Eesti kirjandusele üldse on selline elujõu temaatika, et palju on siiski sellist eleegiat, teatavat nukrust, kõik on juba möödas ja siis on jäänud mingi mälestus ja see oligi elu. Aga see liin siin on nagu midagi muud. Jaa, kindlasti võib öelda seda, et ühest küljest ongi Viivi hästi palju tuleviku kirjanik, et juba mainitud 7. rahukevad, see laps on tulevik, et lapsega tegelikult see maailm, kus laps elab, on juba tegelikult möödanik, sest et temaga tuleb kogu aeg see uus maailm peale ja tegelikult seesama Salamaja piir, mida juba sai mainitud, on ju ka raamat, kus kuidagi alles kujunevad need, kõik see kujuneb alles, mis hakkab olema või ühesõnaga seal on nagu seda ja üldse aeg kui niisugune, vaata ajast Viivi Luige loomingus on palju kirjutatud ja sellepärast ma sellest võib-olla päris eraldi ei ole kirjutanud, sest et see on juba küllalt käsitletud teema, seda leiab mujalt, aga see on nii oluline, et see niisugune ajakihistuste vahel liikumine on Viivi Luigele hästi omane. Ja võib-olla kõige paremini võtab selle, kust see tuleb siis, et selle võib-olla ikkagi võtab kõige paremini kokku seesama puude artikkel, et see puude artikkel kannab pealkirja Maailma uuendav tegu ja selle võib-olla kõige lühem kokkuvõte ongi see, et kuidas kujutab Viivi Luik siis nagu seda puumotiivi või metsamotiivi, ongi see, et tema juured ongi seal kuskil väga sügaval, ta on ise võib-olla mitmesaja aasta vanune, aga ta annab kogu aeg meie praegusesse maailma oma selles oma vereringes värsket õhku. Ta kogu aeg võimaldab meil elada. Ehk siis see pealispind, see värske roheline, mis meile annab seda hingamist, selle juured on tegelikult hästi seal sügaval, aga et see puu ju ise ka kogu aeg, ta vahetab ju mõnes mõttes kestab, ta ei ole kogu aeg üks ja seesama. Jah, tõesti mingi selline iginoorus või teatav selline tuleviku avatus siin tõesti on, aga mis on ikkagi Viivi loomingus eripärast, et ta nagu kaitstud selle maailma sellise nende torgete või lõigete vastu, et me kõik tuleme siia ilma teatava sellise lootusega, aga mõnikord see kogemus sellest elust on selline, et hakkab nagu ära kuhtuma või meeleolu läheb mõruks. Ja ei saa öelda, et 7. rahukevade laps kuskilt väga ideaalmaailmas kasvab, et seal on ju ka igasugu asju, aga mis võimaldab tal nagu tulla läbi kogu aeg nendest sellistest, kõikidest, kuidas öelda, selle maailma valudest ja jääb see naeratus nagu püsima? See, et on see, kes ta on. Ise vastu. Natuke naerust rääkisime, siis Maarjal on see lõpupeatükk tõesti naerus minu loomingust.
ja naer ongi tegelikult see, mis meid kõigest läbi viib, aga mitte. Naerul on oma saladus, ma ütleksin, ja naeru saladus on see, et inimene on siis naerukunstnik ja valdab naeru, kui ta naerab iseenda ja oma olukorra üle. Ja seda alati tõestavad rasked ajad. Rasketel aegadel tekib palju anekdoote, palju nalju, isegi koonduslaagrites. Ja Vene ajal oli eriti palju nalju ja naerdi. Ja eriti suured naermise kunstnikud on juudid, sest juudid läbi ajaloo on olnud raskes olukorras ja on pidanud õppima iseenda üle ja oma olukorra üle naerma. Väga lihtne on naerda teiste üle, see ei ole tegelikult õige naer, see on vääritu naer. Ja see ei aita elada, aga kui inimene suudab ennast vaadata kõrvalt ja suuta oma olukorras leida need küljed, mis teda naerma ajavad, siis ta valitseb oma elu, ma ütleksin. Ma lisaksin siia juurde veel selle, et Liivi Luige loomingus on hästi selgelt olemas ka see vertikaalne mõõde. Et see elujõud kindlasti tuleb ka sellest, et ta päris palju on rääkinud sellest oma artiklites, et kuidas talle mõjusid Eesti muistendid või muistsed lood, see meie soome-ugri mingisugunegi selline müstiline atmosfäär koos selle müstilise maastikuga, kuhu need lood paigutusid ja teisest küljest tõesti see selline kuskil sügaval tumeduses paiknev muistendimaailm saab nagu vaste kuskil kõrguses asuva vanajumalaga, kes on nagu läbivalt ikkagi Liivi Luige loomingus omate tegelane. Et see vertikaalsus ikkagi on seesama, mis selle, mida me võime samamoodi mingi arterina näha, mis on see tuiksoon, mis seda elujõudu ikkagi toidab. Mulle tundub, et me oleme saanud mõned motiivid praegu siin puudutada ja läbi käia. Ja tõesti see naeru motiiv, ma saan aru, on ka nagu avastuslik, siis seda sellisel kujul ei ole ka varem keegi retseptsioonis Liivi puhul välja toonud. Ei. Õnnitlen nende leidude puhul ja päris viimaseks ma veel pöördun korra siis Liivi poole ka, et kas Maarja on teinud puhta töö, et sealt midagi rohkem ei pruugi tulla või nii-öelda põhiasjad on leitud või maksab meil ikkagi minna veel lugema, et üht oma teist oled veel sinna sättinud meile? Tead, ma arvan, et ühegi kirjaniku ega ühegi raamatu puhul ei saa teha omas ajas lõplikku tööd. Et seda peavad tegema, kui see keel kestab, siis peavad seda tegema need, kes tulevikus neid raamatuid loevad. Et nad loevad neid hoopis teisiti. Seda me teame igaüks oma kogemusest, kui me loeme surnud kirjanikke. Kui me nüüd loeme Tammsaaret praegu, siis me loeme seda hoopis teisiti, kui lugesid inimesed 30. aastatel. Nii et see on lõputu. Ja võib-olla tõesti, et kirjandus on siis nagu jõuluvana kingikott, ta täitub igaks aastaks uuesti, et võtad ühed saladused välja, uued saladused tulevad sinna asemele. Nii et selles mõttes nad jäävad aktiivseks. Kas Liiviga see sari lõpeb, mis sa oled praegu alustanud siin nende poeetikatega, et Tammsaare, Unt, Luik ja see on nii-öelda see kolmainsus? Või on siin veel paistmas kusagil mingisugused saladused? Õnneks sellega ongi nii, et Jumal seda teab. Et praegu mulle tundub, et see on see kolmainsus. Sest et selleks, et kirjutada ikkagi süsteemselt ühe kirjaniku looming läbi, peab selles loomingus ikkagi hästi palju olema. Kindlasti on ka Liivi loomingus asju, mida ma olen tähele pannud, mida ei ole siia raamatusse jõudnud, mida oleks võinud veel oodata ja juurde kirjutada, aga samas mulle tundub, et põhiline, mis mulle nagu on oluline olnud, on seal juba olemas ja et see oleks pigem läinud võib-olla kordamiseks.
et pigem olekski jah, võib-olla nüüd ka Viivil endal huvitav, kui keegi teine vahepeal loeb ja mõtleb. Aga eks siis ole näha, kas tuleb keegi veel juurde. Igal juhul aitäh selle raamatu eest ja veel kord tähistame siis täna Viivi sinu sünnipäeva ka ja oleme rõõmsad nende ja tänulikud nende saladuste eest, mida saab vaikselt avastada ja mille kaudu saame siin iseendast ja maailmast mõtiskleda. aitäh teile mõlemale, aga ma tahtsin veel lisada seda, et Maarja on lisanud ühe raamatu Eesti raamatute hulka, mis väärib raamatu nime, ütleksime niimoodi. Et raamatutest me just rääkisime hiljuti Joonasega ja raamatutest võiks lõputult rääkida, aga peaksime rääkima ka üleüldisest taustast, raamatukogudest ja kõigest muust, aga see on hoopis pikk jutt ja see ei ole tänase õhtu jutt. Aga tänan Maarjat ja tänan Joonast sind selle õhtu eest. Aitäh!